Phatar hasteo porwi tongwinai samungni bagwi tongwi tongwinairok Tripura hasteo sokpai tongo twrwk twrwk. Baksa bo Tripura bo sokpai baiwi home quarantine o tongwi ma tongbaikha. Phatarni phainai simiya, phatarni phainai nukhungni borokrok bo nokni ongkhorwi manliya, phatarni borokrok bai gwdalwi manliya, manwi maya wngwi tongbaikha. Haphangni dagimung rwgwi phataro ongkhorwi manliya, phatarni Tripura hasteo kiphilwi phainai nukhungni borokrok bo. Phiyaba tangkhe se machanai, tangya khe machaya, obotwi kwrwijak nukhungrokni bagwi o jora belaino biyalno kwlaijak. Obotwi hai nukhungrokno saiwi Khowai Tulashikhar RD block o khopjak Sikari kamini khoroksa kha kubar takhuk Prasenjit Debbarma tei Swrangchati koktwma channel ni bwkhaktwi chubajagwi tongo tabuk. May talni thangnai 23 salmario phatar hasteo porwi tongwinai kamio kiphilmani amchaini khoroksa bukhuk. Bupha tangwi chanai bwsajwk nogo sokpaimani bagwi haste haphangni dagimungno yachagwi phataro ongkhorwi samung tangwi manliya bupha, haini bai nukhungo chamung nungmungni biyal wngkha. Obotwi kwrwijak nukhungrokno Sikari kamini takhuk Prasenjit Debbarma sal chibrwini chamung chubanai hwnwi kok rwkha. No, hingke ani mung hingke Prasenjit Debbarma, hingke ani logi tongo Jyotilal Debbarma. Hingke chwng hingke chini bukhuk Hyderabad o bo GNM pori tongwi mani, bo tabuk nogo phaijak. Hingke bono government ni hoiteno quarantine khai kwlang thangkha. Hingke aboni yagulo chwng khwnakha bono quarantine simi khai kwlangwi, mane government hoite kunu chana rok chubachu khaijakya, hingke boni poribar bo belai no choliya, bini baba bo samung rok khai khaisa o. Hingke ah jagani bisingo bini baba o cherai saichung, mane bono kaisa club nogo chwng quarantine khai tongnikha. Hingke bo saichung tongmani wngwi bini baba bono tabuk logi riwi tongo bo baino. Hingke bong nukhungo bini baba se ajinai. Aboni bagwi bong nukhung bebak choliya. Hingke chwng tamo khaikha chini ADC Sikarbari ADC village ni Tulashikhar under ni. Hingke chwng chini o elaka o koyek jona borok quarantine choli tongsak chwng bono charinai hinwi chwng mane barpar tobo sini hakha ta. Hingke khwnao government no sudu bongno phaiwi iro dai simi kwlang thangkha, hingke kuno chana chubachu rok khai kunu phano khaiya pho. Hingke chwng abono chwng to chwngbo nijibo chukya, hingke chwng je chukmani bisingtwi bono romdi mairum, dal, somoso, akran, berma, je mane nukhungo je chana nangmani bebakno chwng bongno je quarantine paiyasak chubanai hinwi chini Sikarbari ADC village ni. Bwsajwk Tripura o sokpaimani khatung khajani kokno hai phano uanajaknai kok. Hai twtwi phano bwsani sago kunu mungsa kwrwi hinwi sakha bupha. Samung tangkhe se machanai, tangya khe machaya, haini bai biyal wngwi tong phano amchaini kha kuar lukurok sal chibrwini chamung chubanai hwnwi sakha phatar hasteni kiphilwi phainaini bupha. Timo para bumung khai Melkabari. Khe bo nursing o porna hinwi thango. Khe tini bai phaimani bwswk din wngkha? Bo phaio 23 tarikh o. Tini bai 5 din. 5 din. Khe norokno je kha. Rijakya. Chwngbo janokjaya wngwi ta. Mane abo jono nangna nangya chwngbo saimanya. Khe chwng janokjaya sokpaiya ta. Khe nwng agi rogo jeta nini cherai phaiya phuru rogo ba nini nok nukhungo bo bai khe choliwi tong, tamo rok khlaijak? Ang nogo ang khe ta buini aro samung khaio. Mane ki sok chaya kotha. Tabuk to samung humung kwrwi nwng to nini cherai bai tongwi tongo. Aboni bwkhaktwi kebo norokno chubakha bolte chini oroni iko tini chini oroni no chini Melkabari ni no kiya chubachu rwkha, tini je Sikaribari ni. Hwnkhe Swrangchati ni bodol rok phaiwi chwngno chubachu rwkha, borok je chwng je 14 din tongphano borok naina kok. Lomma rok khe kutta kwrwi. Normal no tongo. Normal no. Hasteo lockdown tei coronavirus ni kirimung, khoroksa tei khoroksano chubamani tabukbo sal barya khun. Hayungo hamya jeswk tongo, aboni slai teibo kaham kha kuar borok tongo, aboni bagwino borok bai borokni halok tabukbo kwrak, aboni yakumu tabuk nukjagwi tongo.